Eile ma komistasin, täna jäin vihma kätte, ekraan on ploom, korpus on mõrane. Tauno, tänapäeval on telefonid päris palju erinevaid vahendeid, kuidas on vaja tarbe esemet nagu kaitsta. Anna natukene nõu, kuidas teha, et telefon oleks terve? Esimene asi on see, et talle tuleb panna siis midagi ümber. Ehk siis näiteks silikoon ümbris. On kindlad ümbrised olemas, millel on nii-öelda anti-shock. Ehk siis ta tõmbab selle põrutuse, tõmbab enda peale. Teine asi on ekraanikaitse klaas. Ehk siis on suur vahe, kas on kile või on klaas. Klaasi puhul ta enamjaolt võtab ka selle põrutuse enda peale. Ehk siis kui see mõra hakkab tekkima, siis ta tekib sinna kaitse klaasi. Kas see klaas on siis nagu kleebis? Jah, ta on reaalne klaas. Ta on täpselt õige mõõduga, ehk siis vähemalt need, mis meil müügil on. Et on õige mõõduga, paned selle ilusti sinna peale ära, ehk siis teda ei tasu painutada loomulikult, ehk siis ta ei ole ikkagi kile, ta on reaalne klaas. Paned selle peale kodustes tingimustes, ehk siis seal ei ole vaja mingit spetsialisti. Paned selle peale ära ja telefon on kaitstud erinevate kriimustuste ja ta võib aidata ka selle vastu, kui ta on maha kukkunud. Sina puutud telefonidega igapäevaselt kokku ja näed ka telefone, mis on saanud viga. Ütle, mis on need kõige tüüpilisemad vigastused, millega sinu juurde pöördutakse? Väga lihtne. Maha kukkunud telefon ja ekraani peal on ämblik. Ehk siis ekraan ongi puruks läinud. Tänu sellele, et tal ei ole kas seal kaitset ümber, tal ei ole kaitset peal, ehk siis ekraani enda peal. Et just selle jaoks ongi need kaks lihtsat asja. Ümbris ja kaitseklaas. Räägi ka telefoni kindlustusest. Jah, 1. juulist alates siis viis Samsung sisse ühe uuenduse. Ehk siis nad pakuvad juba pikemat aega ekraani ja vee kindlustust. 1. juulist tuli juurde kaks mudelit. Need on siis Samsung Galaxy J5 2016 mudel, J7 2016 mudel. Ja uuendati ka seda, et nüüd kehtib tasuta kindlustus 6 kuud. Ehk siis selle puhul telefon on ostetud. 30 päeva jooksul tuleb alla laadida Galaxy Care Baltics rakendus ja sinna lihtsalt sisse panna, mis päeval telefon ostetud on. Ehk siis lihtne kuupäev. Aga miks app? Mis ma selle appiga teha saan? App on selle jaoks, et tootja ise näeks siis ära, millal mis vigastus juhtub. Et ega see ole tehtud tahtlikult, vaid on näiteks tõesti on kukkunud maha ja on katki läinud ja tootja siis teeb ta korda. Muidugi endal tuleb maksta oma vastutus, mis esimesel juhul, kui juhtub, on 30 eurot, teisel juhul juba 50. Ehk siis kaks korda poole aasta jooksul võib ta ka midagi juhtuda. Ostad telefoni, laadid alla äppi, kasutad, midagi juhtub, ole mureta.